Hai teman-teman, tahu nggak ada fakta menarik tentang burung gagak? Burung ini lebih keren daripada yang kalian kira loh. Penasaran? Yuk kita bahas fakta-fakta seru tentang gagak. Kalian tahu nggak gagak bisa mengenali wajah manusia? Mereka ingat siapa yang baik dan siapa yang jahat sama mereka. Keren kan? Dan itu belum semuanya. Gagak juga pintar loh. Mereka bisa menggunakan alat seperti kita. Misalnya kalau mau makan kacang yang keras, mereka akan menjatuhkannya ke jalan dan membiarkan mobil yang melindasnya. Cerdas ya? Gagak juga punya bahasa yang rumit. Mereka berkomunikasi dengan lebih dari 250 suara yang berbeda. Wah, rame banget ya obrolan mereka. Dan yang lebih seru lagi, gagak suka bermain. Mereka pernah terlihat meluncur dari atap rumah yang bersalju, seperti sedang bermain perosotan. Lucu kan? Jadi lain kali kalau kalian lihat gagak, ingat ya mereka bukan cuma burung biasa. Mereka cerdas, suka berdesvercerdiumde. Anum certio mengoyobjes filter.